Pathian hun manpha hon pe nawn a, zan a kisikna i gen, huai ban a kisikna ban hilou in a, i subject ban kha sunzom leng uthuai sa a, tangthupha toh kisai kisikna lou in a hotdamna omlou ahi chih i gen a. Khelhna om a, huai zoh chiang a kisikna hong lut a, huai zoh chiang a hotdamna, hichia a word order a pai maw. Huaiziakin a tuni'n tangthupha toh kisai kha a bul pan leng uthuai sa hi. Tangthupha hong kipatna kha a masa thei ding. Ei kiang hong tun ma maw, a kipatna koi lak a chih theih masak ngai hi. Ahihleh tua dingin a, tangthu i chih a thumal en leng uthuai sa hi. Tangthu i chih bang oi? Tangthu i chih tangthu i chu maw le. Ahihleh tangthu plus pha i chih kha a hoih chihna mai pah maw. Huaiziak, tangthu hoih i chih a, tangthupha i chih pen kha hiai dan ahi. Tangthupha maw. Omdan tak chu, a thumal kha tangthupha or tangthu hoih i chih ding hi. Hiai maw. Ahi a, khovel a tangthu kipatna a masa penpen, tangthu kipatna masa penpen koi lak hi diam i chih chiang kha, Eden huan ahi. Eden huan a tangthupha hong kipan a. Zoom liau la zen ei. Eden huan a, Eden huan a tangthupha hong kipan a. Huai tangthu kipatna bul tengteng hi ve hiai. Ahihleh hiai Eden huan sung a bangbang tangthu kipan hita i chih chiangin kha, thilsiam thu i thei a, khelhna thu i thei a, savun puannak tual thu, savun puan thu i thei a, huan a khelh ngaihdamna thu hiai i mu ahi. Hiai tangthu kipatna hi. Huai tangthu, tangthupha i chih maw, a kipatna hiai mun ahi ve. Huaiziak hiai kipan a thil tengteng hong pawt khe ta uh ahi chih kha theih ding ahi. Adam leh Evi te a ding a thupha, tangthupha bang hi hiam i chih chiangin a, Adam leh Evi te a khelh ua kipan in a, a zum ua, a lau ua, Pathian mai kibuksan ua, a chi a. Maw, i Laisiangthou i mu a. Himahleh, amau a ding a thupha hoih pen tuh bang ahia chih leh, savun puannak Pathian in a va puak ahi ve. Maw, savun puannak a va puak a, huai savun puannak a puak pen kha bang a lakkhiak a chih leh, belam sisan pawtna kipan a lakkhiak ahi. Huan a, huai a puan in kha bang a chi a leh, kisil vo chia vik thou lou in a, a va tuam dam ahi. Tuam in a om ua. Hiai in kha Genesis bung 3 tang 21 a a gen kha hong tangtung ahi ve maw. Huan Toupa Pathian in Adam a ding leh a zi a dingin savun puannak tualte a bawlsak a, a silhsak hi. Hiai a puannak tual bawlsak leh puannak tual silhsak pen Pathian nasep ahi chih theih ding. A puan leng a Pathian bawl ahi a, a design leng amah bawl masak ahi a, a silh leng amah silhsak ahi ve. Huaiziakin Adam leh Evi te a tangthupha hoih penpen chu bang ahia chih leh, wow, bang ding a savun puannak nei ka hi, belam sisan pawt a tuam dam hita ka hi chih ve tangthupha amah ding. Bang ding a savun puannak poimoh sia leh, savun lou leh poimoh lou maw. Amau leh puan ana khui sam ve leh maw. Na pat te na khui sam ve leh. Hi theilou chia Pathian savun puan bawlsak ahi. Huaiziakin a hiai tangthupha kipatna hi. Adam leh Evi te khelhna Pathian in a ngaidam ta. Huai ta na ngai ua. Adam leh Evi te khelhna Pathian in a ngaidam ta. Huai a ngaihdamna pen kha i theihsiam ding ahi. Lauhna a om nawn kei, maw, lauhna a nei nawn kei ua, zumna a bei ta. Kibuk a ngai nawn kei a, kizopna nei kik ta uh. Savun puan a sih matan uh silh den uh ahi, a khelhna uh ngaihdam ahi ta. Ngaihdamna hinkhua zang dingin Eden huan pawtsan ta uhi, chi. Eden huan apan hong pawt khia uh apan kha ngaihdam sang pawt khia ve leh. A Christian hinkhua kha zang dang kisa ta uh maw. Thupi ahi ve. Ngaihdamna kipatna, tangthupha kipatna Eden huan ana hi dan ahi ve. I mangngilh lou ding hi. Ahihleh a thumal poimoh khat hiai kha i theih i gen ding hi. Leilung pian ma gohsa belamnou. Kilakna bung 13 tang 8-na i mu maw. Leilung pian ma gohsa belamnou a chih bang genna. Khatna, mihing suan leh pak hong om ma hi ve. Numei suan akipan a piang lou khovel a mi nih om hi ve. Adam leh Evi. Numei suan hilou. Numei suan chih chiang a sa leh sisan, numei chi toh, pasal chi toh a kisuang genna ahi ve. Huaiziak numei suan leh pasal suan a kipat ma a thil tung pen kha Leilung pian ma genna hi. A leilung piang nailou hilou in chin, a leitung a teng ding mihingte piang khia om nailou. Adam leh Evi te bel siam thoh ahi ua, piang thoh hilou hi chu amau kha. Maw, huaiziak kha leilung pian ma gohsa belamnou a chih kha. Hiai a, Eden huan a Pathian in kithoihna a bawl genna ahi ve. Hiai kithoihna ana bawl a, huai savun puan ana lakkhiakna maw. Adam leh Evi te ding a savun puan lakkhiakna ding in a belam ana that ahi ve. Huai a belam pen kha etsakna Jesu Khrist ahi chih theih ding ahi. Leilung pian ma gohsa belamnou chia van a Pathian ana gou in chia hon sawl hilou in chin. Hiai kha theih khelh ding ahi maw. Belam kithat pen kha Jesu etsakna, hiai kha Jesu lim, shadow of sacrifice masa penpen ahi chih theih ding ahi. Huan a, hiai a kithoihna pen ana sel guk eive Pathian in a. A kithoihna pen bangchibang a that a, bangchibang hiam chih pen langkhe sak lou in a, a savun puan hon langkhe sak in a, savun puan a tuamdam in a om ua. Huan a, hiai kithoihna pen sel guk in a koih ve. Ni khat ni chiang puangzak ding maw. Huai puangzakna pen kha koi a i chih leh cross, Calvary cross a sel guk thugil a puangzak ta i chih kha. Hiai ve. Huan a, ngaihdamna a kipatna ahi chih theih ding. Hiai Eden huan sung a ngaihdamna ana kipan khin ta. Thei chiam hia? Eden huan a ngaihdamna ana kipan khin ta. Hiai ngaihdamna kha tangtawn a khovel om tawntung tan a ding a set det ahi a. Khelhna khatvei hong lut leng tangtawn a ding a set det ahih bang in a, ngaihdamna leng set det ahi. Himahleh huai ngaihdamna pen miten bangchi theih ding uh hiam chih pen kha a latkhiaksakna ding a Pathian panlakna hiai ahi. Khovel a ngaihdamna kua'n hong puak hiam i chih leh, zawlneite'n ana gen ngam lou. Thei chiam hia? Kuamah Laisiangthou a zawlneite'n a ngaihdamna hita chia, ngaihdamna thu kuamah gen ngam lou. Kisik un, ngaihdam na hi ding uh. Ngaidam tu ding kha zawlnei hilou in a, a ngaidam tu ding Pathian ahi chih theih ding ahi. Huaiziakin a, hiai zawlneite'n ana gen ngam lou kha, Jesu'n khelh ngaihdamna hong puak hi ve khovel a. Jesu'n khelh ngaihdamna hong puak a, Jesu hon potu hi ve. Dakbawm bang in i sap ta leng maw, envelope bang i sap ta leng kha. Dakbawm kha, a dakbawm ahi a. A sung a a kikoih pen kha sum ahi ve. A sung a kikoih pen kha sum. A dakbawm leh a sum hong kithuah khawm hi. Huai bang dan in hi Pathian in kha Jesu Khrist pen ngaihdamna bawm hon posak ahi chih theih ding. A ngaihdamna hon puaksak kha Pathian apan ahi. Ahihleh tangthupha bang hi hiam i chih chiangin a, khelh ngaihdamna thu ahi chih theih ding ahi. Hiai khelh ngaihdamna thu chu bang ahia chih leh, Jesu'n Luka bung 4 tang 18 ah, liangvaite kianga tangthupha gen ding a non seh ziakin Toupa Kha tuh ka tungah a om, aman a hon sawl salte kiangah pawtna thu leh mittawte kiangah mitvak neih nawnna thu gen ding, simmoh thuakte pawtsakna ding, chi ve. Maw, hiai hi, Jesu mahmah in chi ve, ta liangvaite kianga tangthupha gen ding a thau non leh tangthupha. A tangthu koi in puak la? Eden huan a om sa hi ve. Huan puak leh chu. Aman tangthu hong bawl tawm hilou ve. Tangthupha hong bawl tawm hilou maw. Huaiziakin a, khelh ngaihdamna Jesu a kipan hilou in a, Jesu'n khelh ngaihdamna hong puak hi zaw ahi chih theih ding. Khatvei sim thak ni leh, khelh ngaihdamna Jesu a kipan hi mawk lou in a, Jesu'n khelh ngaihdamna khovel a hong puak lut hi zaw ahi. Maw. Omdan tak chu hiai ve. Hiai kha cross ahi a. Cross a a khelh ngaihdamna kipan hi zaw lou ve. Jesu cross a khelh ngaihdamna kipan hilou in a, Jesu cross a khelh ngaihdamna bukim ahi zaw. Selguk thugil puangzakna hiai zaw ahi a. Huaiziakin hiai pen ngaihdamna bukimna ahi. Hiai pen ngaihdamna kipan khinna ahi. Huaiziakin a, hiai ahi, ngaihdamna kipan khin ta. En kha, tua hiai i theih di kha. Jesu Khrist a ngaihdamna na hon pat chiang a kha, na khelhnate ngaihdam ngen inla, huchi kha chi inla, kap inla, chi a kha. Hiai ngaihdamna ngen din, huai nget thoh a kha ngaihdamna hong piang din a ngaihtuahna om ei ve maw. Huai kha hilou ahi. Huaiziakin kha, ngaihdamna pen kha thakhat a om mawk hilou in a, Eden huan a kipan khin. Huai pen kha hong kilat khiak theihna ding a hong pai tou, hong pai tou, hong pai tou, hong pai tou, hi ziak bukim ei ve. Jesu Khrist pen kha a bukimna, a tawpna ahi ta chih i theih ding ahi maw. Huaiziakin a, hiai thu hi hoihtakin thei chiang in tangthupha hong kipatna koi zaw na i chih chiang kha, Eden huan a kipan ahi ve. Ahihleh, koi a bukim ahi ta leh, cross a bukim ta. Ahihleh tua ei chu cross ma ki om lou, cross nung a ki om ahih chiang kha, cross nung a omte'n ngaihdamna bangchi tan di, bangtan tang di chih pen kha next class et ding ahi maw. Hiai kha hong chiang semsem ding ahi. Huai ta na ngai leu chin kha, ana zuizui leu chin kha, hiai ngaihtuahna zakna kipan a hing di na hi maimah chiang ua kha, hoihtak na ngaihkhiak uleh bel na kha uleh hin loh di ve. Khamangthang. Ken hon mu kei leng leh, kei na maitang a thu hong gen kei leng leh, na na ngaihtuah, na na et ua, na na gintak ua. Eh, hidan na hi ve leh maw, ka ngaihtuahna hichi'n, ka sal hichi'n na hi zaw ve chia, lungsim khekna na neih chiang a kha, hiai ah spiritual transformation hong om ding chin. Na destiny na tunna ding kha, gawtmun akipan vangam kisuan tou ding. Huaiziakin kha, ngaihdamna pen kha, Eden huan a kipan khin huai pen kha, Eden huan a kipan kha, Pathian in Adam te kiang bangchibang a, a ngaihdamna theisak hiam i chih leh, sacrifice tungtawn a theisak hi ve. Maw, huai bang dan in a huai ngaihdamna pen, a taktak a kha cross a hong tangtung ta. Hiai cross a hong tangtung ta chu. Ahihleh hiai akipan a, cross ma a omte a ding in bel, hiai pen a bukim nai ta chu. Ahihleh cross nung a omte a ding in a bangchibang a ngaihtuah ding, bangchibang a gingta ding chih pen kha, next a i et ding ahi. Maw. Toupa'n a thu i gente, tan chiang in vualzawl hen aw.